إلى حضرة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا ووصولنا وفروعنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى الأرواح المصنف والشيخ وإلى أرواح هذه القرية وخصوصا يا شيخ وأن تقضي حاجاتنا وأن تشفي أمراضنا وأن تبلغنا رمضان وأن تدفع عنا البلاء والوباء والطاعون وأن تهب لنا يا وهاب ذريات طيبات وأن تحفظنا وأهلينا وأموالنا وبيوتنا وكل شيء أعطيتنا على هذه النيات وعلى كل من نبي سلفنا الصالح شيء لله لهم الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'al huda amma ba'd. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah rabbil alamin, kita ucapkan kepada Allah yang memberi kita nikmat sehat walafiat lahir batin. Mudah-mudahan selalu sehat sampai kita menemui Ramadan, dan mudah-mudahan kita semua terhindar dari berbagai macam penyakit. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita haturkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau. Mudah-mudahan nanti di akhirat kita mendapat syafaat beliau. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kita membaca tentang puasa Ramadan. Ma yufsidus shaum, apa-apa yang merusak puasa. Pertama, wusulu syai'in madiyyin ilal jawf wa in qalla. Pertama, sampainya sesuatu benda ke dalam jauf, tenggorokan, baik yang bisa dimakan maupun yang kada bisa dimakan. Jauf itu melewati kita membaca huruf ha. Ha, bila ha kayak ain itu di dalam ada a. A bila termasuk ke a batal. Tapi bila kha masih boleh, makanya bila masuk ke dalam ja kita tuh boleh masih, karena kha masih di luar. Tapi kalau ha itu batas antara dalam dengan luar. Ha. Kalau a, nah sudah di dalam a itu
Ain. Muntakas itu makanan batal kalau mulai luar. Baik yang bisa dimakan maupun yang tidak bisa dimakan. Dari mana masuknya? Pertama mulut sampai tadi batas ha. Ha bila ke dalam itu batal sudah. Mulut, hidung, uzun, telinga, wal qubul. Qubul itu ya kemaluan lain, depan, qubul. Kalau dubur, belakang. Nah, jadi lubang-lubang terbuka ini bila masuk benda batal. Baik nang kau dimakan maupun yang tidak boleh dimakan. Rongga muntung, rongga muntung. Nah, kemudian hidung, telinga itu pakai katun bat batal bila sampai ke dalam. Katun bat karannya. Nah, itu batal. Atau tetes telinga batal. Kecuali kata ulama darurat. Darurat itu sakit benar telinga. Lagi puasa sakit telinga. Lalu amun tetes telinga itu berkurang sakitnya boleh. Tapi dalam kondisi darurat. Nah, kalau tetes mata kada batal. Tetes mata, karena kata ulama mata itu tidak ada rongganya. Kada ada rongganya, makanya bacalak mata boleh. Bacalak mata boleh. Tetes telinga boleh. Tapi tetes mata boleh. Tetes telinga kada boleh. Kecuali darurat sakit benar telinga. Tapi sudah mujarab bila ditetesi ampih. Nah, boleh. Kada batal. Atau lobang kubul. Kubul ini pengamihan. Nah, makanya pakai apa tuh? Kemudian pakai kateter itu dimasukkan ke dalam amun bibinian, tahu menolakian. Kada kalau masuk ke dalam lubangnya lah. Oh. Ya. Oh, sampai ke dalam, dimasukkan lewat lubang pengamihan. Oh ya, nah berarti itu kalau mazhab Syafi'i batal karena benda masuk ke dalam lubang pengamihan. Ya, kalau mudarat pas puasa itu mazhab Hanafi, Maliki, Hambali membolehkan. Ya, boleh aja kalau memang darurat sementara puasa kawah aja misalnya. Nah, ya. Kubul, dubur, sama. Dubur itu misalnya apakah dimasukkan ke dalam? Kalau ambayan, kalau darurat boleh. Tapi kalau masukkan obat napa, misalnya supaya kada mau bahira, ya. Nang jelas dubur ni makanya bakamih dalam banyu, bakantut dalam banyu itu bisa batal. Karena buang angin dalam banyu, udara keluar, banyu masuk. Ya, yang jelas dubur. Tapi jangan juga buang air besar kada bani bebesuh. Salah juga.
boleh bebasuh cuma sekedarnya. Jangan juga bebasuh bilang baik ke dalam, batal. Nah, jadi lubang yang disepakati oleh mazhab Syafi'i yang batal itu dimasukkan adalah lubang mulut, lubang hidung sampai ke dalam. Amun ke sini ini kada apa di sini, tapi sampai ke sini nah amun mau ngupil boleh aja pak mengupil. Tapi nang kada boleh itu mahyut istinsyak misalnya. Masukkan banyu ketika puasa dihirup sampai ke sini. Nah, jangan. Batal. Kan? Bersikat gigi kada batal selama kada sampai batas hak tadi ke dalam kada hak. Jadi mun di luar kada apa. Tapi dibersihi imbah bersikat gigi itu sampai rasanya tuh kada. Pokoknya berkumur, cuma jangan juga berhimat kalau pinta masuk atau beludah dulu banyaki. Pon, bau kumur boleh sebelum tergelincir matahari dalam mazhab Syafi'i. Bila sudah zuhur sampai makruh berkumur-kumur. Makruh saja tidak batal. Makruh artinya sebaiknya jangan. Ada rasa nyaman, kemudian menghilangkan bau mulut itu lebih harum di sisi Allah daripada minyak harum kasturi. Tapi kita kan kada nyaman. Nggak apa-apa. Kada apa itu di luarnya aja masih. Yang kada boleh itu dihirup. Ya. Nggak apa-apa. Nge. Apa? Besuntik kalau bukan di dubur boleh asal memang garing. Nang kedua karena bukan ingin memasukkan sari-sari makanan ya boleh. Tapi amun kada garing supaya kuat ya suntik akan itu kada boleh. Salah niat sudah. Pon, mun infus itu nyata sudah garing. Batal udang itu. Baik bebatal. Nggih. Sari makanan. Ya, jadi amun besuntik marap dingin misalnya atau awak pina kada nyaman lalu besuntik asal jangan dimasukkan di lubang dubur, kubul boleh. Karena dianggap bukan lubang terbuka walaupun dipori-pori tapi bukan lubang terbuka. Jadi lubang terbuka itu tadi apa? Lubang muntung, lubang hidung, lubang telinga, lubang kubul dan lubang 5. Sementara mata kada apa-apa karena dianggap mata kada ada lubangnya. Nah, kada boleh. Tahan ya. Kecuali kada kawa lagi. Amun darurat benar tadi misalnya detetesi telinga, misalnya tetes telinga ampih misalnya sekedarnya aja cuma mentetesi kada apa asal darurat guring ada kawa berebah ada kawa misalnya nah boleh asal detetesinya itu dianggap mau obati dan kondisi darurat. Baik
makan itu makan sedikit atau banyak, bila inya bersengaja batal. Kemudian tidak batal kalau sampai anginnya ke dalam tenggorokan atau kerongkongan. Nah, makanya menghiut minyak angin kada batal. Minyak angin. Tapi mun kawa jangan. Karena segar. Tapi boleh. Minyak angin itu kan aromanya aja sampai ke dalam. Apalagi inhaler ya nang inhaler kah? Nang ganti hidung. Nah itu boleh. Boleh juga. Karena yang sampai ke tenggorokan ke dalam rasa di sini tuh rasanya aja, aromanya. Tapi amun niatnya supaya segar bisa makruh. Makanya berminyak harum habis juhur makruh. Mencium yang harum-harum itu makruh lagi puasa. Apalagi sudah juhur, sudah tergelincir, karena kita merasanya nyaman. Nah, sementara puasa disuruh merasakan uyuh kayak apa orang puasa. Makanya berendam di banyu makruh. Mulai habis juhur berendam sampai asar. Satu tempat mandi itu makruh. Tapi sah puasanya ada Pak. Misalnya kakak anak latihan puasa, mandi bahaya, mandi ya. Cuma separuh aja sampai sini nah. Jangan usah di atas kalau pindah masuk ke telinga. Nah, jadi yang membuat kita itu nyaman puasa itu bisa makruh ya, tadi mencium nang wangi-wangi setelah zuhur, atau tadi mencium angin, kada ada apa-apa mencium angin, mukawa jangan, kecuali memang asa nyaman hidung kah pina sasak, itu kada apa-apa, boleh. Amun baruku batal lah. Kalau aja alasannya asapnya juga hanang sampai ke dalam, kalau baruku batal. Tapi kalau inhaler tadi kada batal, minyak angin kada batal. Nah, tapi kalau rokok batal, atau istilah mahyut orang memanggang batal, itu memanggang sate misalnya jam 4 dihiut, nah dibulungka muntung supaya asapnya masuk, batal. Bismillahirrahmanirrahim. Bon. Napa? Oh. Amun kau bermasker. Amun kawan nang tukang sate bulan puasa bermasker. Tapi kalau memang kada ada masker karena itu kan usaha berdagang, insyaallah dimaafkan aja, ada apa. Tapi mohon apik bermasker. Nah, terus jadi amun asap itu memang kada kawa dihindari, boleh. Tapi kalau kawa dihindari kada boleh. Misalnya kan orang nih mengipas sate atau itik panggang, bastilah dihigana mencium. Padahal lain tukang sate, tukang itik panggang biasa dibatal. Tapi kalau bisa kada kau menghindar kayak tukang sate atau memang asapnya itu luar biasa, kita tahiyut kada apa-apa, itu ada apa.
Dia itu menakuni, ikan melapar aja. Kada itu berdusta terus kan? Ya, dia kan puasa, kepada kada lapar itu dusta kan? Lapar ka aja leh, kada aja leh. Ya, tergantung niat dan nya ada juga orang kan lapar. Tapi amun istilah berniat berdusta, ya. Ayo ha. Itu sama lawan tahu dah ban ni kimpis dipicik pulang. Iya. Terus dan tidak batal menelan air liur yang keluar di dalam mulut walaupun dikumpulkan kemudian ditelan. Tapi kalau air liur itu sudah keluar dari maidah, dari dalam sini dalam perut keluar, kan air dahak lah atau punya dari dalam ke mulut, ke muntung, lalu ditelan, batal. Makanya mun pas batuk lalu keluar dari dalam, nah kada boleh ditaguk, harus dibuang. Kalau salat pang waktu salat tetap dibuang, diludahkan diludah ke kantong, diludahkan. Ya. Ya. Puasa kah? Oh, ini. Ya, walaupun gak ada puasa tetap bila keluar dari dalam perut itu hukumnya najis. Nah, jadi air liur itu yang boleh ditaguk itu apabila murni dari sumbernya, sumber air liur di dalam muntung, bukan yang keluar dari dalam otak, bukan keluar dari kepala atau mulai parut. Nah itu, kalau yang dari kepala ada jobisnya kan, nang tak keluar, tak muntung, kada boleh ditaguk juga, atau dari dalam perut kada boleh. Tapi mun air ludah dari mulut boleh, walaupun dikumpulkan lalu ditelan. Dan batal puasa apabila sudah bercampur dengan yang lain atau terpisah. Misalnya kita manu banang hagan mencucuk ka jarum. Nah lalu jarum banang tadi kan dikucup, imbah dikucup lalu dikeluarkan, kan liur ini sudah keluar dari menang menempel di banang, lalu banang tadi kucup pulang. Nah kan tamakan tuh ditelan, amka ditelan kan bapang, pas ditelan air liurnya mengucup itu batal. Hati-hati. Atau manu buku biasanya membalik biku aja. Nah karena bila basah nih, tak masuk ke dalam, ya, nah itu kada boleh juga. Atau nang sudah keluar dari muntung, di bibir sangkut liur, lalu dimasukkan pulang, batal. Ya, kada menganyangi kada, cuma itulah hukum.
Nah, sama daging yang terselip bila kita merasa napakah dimuntung ni nasi sabigi nasi aja kita taguk batal. Atau terselip napakah ada berasa rasanya itu misalnya ada bekas daging sahur pas sembahyang subuh ada masih terselip itu di bila kana lidah berasa, nah itu batal juga amun ditaguk. Nah makanya disuruh bersiwak atau bersikat gigi sebaiknya sebelum imsak. Nah, sikat gigi sebelum azan subuh. Terus wa in sabaqal ma'u ghairul masyru' ila jawfi. Nah, tamasuknya banyu baku kumur atau memasukkan banyu ke hidung yang disyariatkan ketika terlalu bahimat, maka itu tidak batal kalau kada bahimat. Nah misalnya kita mandi wajib itu kan masyru', artinya harus wajib mandi karena berhadas besar kan wajib samuan basah. Nah pas membasuh talinga, padahal kita ini sudah berhati-hati membasuh talinga nih, berhati-hati sudah pas masuk juga ke dalam rongga telinga, dimaafkan kada batal. Tapi mun bastilah bahimat nah mandi wajib bahimat itu pas masuk banyu ke dalam telinga batal. Apalagi mun banyalam mandi baku banyalam di sungai, berenang di kolam renang batal karena bahimat. Sesudah imsak boleh mandi wajib, boleh. Cuma sebaiknya afdalnya sebelum azan subuh, sebelum ya bersahur sudah, cuma belum mandi wajib. Ya, nang rancak tuh bibinian tuh bersih sudah dari haid sebelum imsak. Bersih sebelum imsak sudah bersih, cuma mandinya belum. Boleh aja, boleh puasa, mandinya kayaknya setelah azan subuh karena menyiapkan makan sahur. Jadi boleh mandinya, tapi mun junubnya itu selesai sebelum azan, tapi mandinya boleh setelah azan. Cuma tadi mandinya harus berhati-hati ketika membasuh talinga atau baku kumur. Bila memutar-mutar banar banyu dimuntung tak masuk batal. Tapi bila mandi sunat, nah ini penting. Bila mandi itu mandi biasa, bukan mandi sunat, mandi biasa. Karena disuruh mandi kayak mandi junub tuh hari Jumat. Ada yang ini mandi biasa supaya dingin, supaya bersih awak. Nah, maka ketika itu apabila tak masuk banyu ke dalam lubang yang terbuka, itu batal. Pokoknya batal. Nah, makanya bila kita mandi biasa, itu amun kawa mandi sampai sini aja nah. Mandi sampai sini atau boleh mandi sebertaan, tapi talinga hati-hati. Jangan termasuk karena kita mandi bukan mandi sunat dan bukan mandi wajib. Nah, itu. Makanya ada orang-orang saleh bahari itu
mandinya setelah maghrib. Nah, habis maghrib hanya mandi. Saking apiknya tuh nah. Wallahu alam. Iya, memang ya itu mandi malam. Wallahu alam. Cuma ada riwayat mungkin orang Bahari itu berbuka 3 biji kurma, habis itu salat maghrib, habis maghrib hanyar mandi, hanyar makan. Adik kita kan langsung makan. Nah, jadi wallahu alam. Yang penting perlu diingat baku kumur mandi nang kada sunat kada wajib itu hati-hati kalau lubang-lubang nang 5 ini tak masuk banyu. Nah, ini secara fikih. Adakah pertanyaan? Isya sudah. Ada tak? Pintar deh. Karena ini mau ulang aja nang bebahari. Nah, supaya kita semangat menyambut Ramadan. Insyaallah malam Jumat sudah bersahur, ngada aral. Nah, tarawih ada sebagian memang edarannya kada boleh masih. Kalau edaran Kalsel kada boleh masih. Tarawih kada boleh, buka bersama kada boleh. Nah, kayak apa tarawih? Tarawih di rumah, di masjid pang dilanggar terserah. Ada nang menggawi 11 saja ada juga. Ada nang 11 saja menggawi supaya cepat. Asal ada daripada kada tarawih sama sekali. Ada nang menggawinya hanya 11, 8 rakaat tarawih, 3 witir. Ada nang kayak itu sebagian menyikapinya daripada sama sekali. Kalau 23 kalau pindah kalawasan gitu nah. Tapi terserah, tergantung kembali ke masing-masing masjid. Iya, memang dilarang. Itu pang kita nih. Jadi itu sebagian alasan kekawanan tuh kayak itu. Gini aja, kenapa ke masjid dilarang? Kalanggar dilarang. Ke pasar kada dilarang pasar. Nah, itu. Ayo, Ha. Oh, wallahu alam. Nah. Ya. Mudah-mudahan kita sehat bertahan. Sehat, penting sehat. Mudah-mudahan dengan ibadah sehat, dengan kita berdoa sehat. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والطاعون والسيوف المختلفة والشدائد المحن ما ظهر منها وبطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ya Karim, subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.